Narampo inde kadanna Puang Matua umpamatoto'ki', umpakilalaki', mendadi parandanganta sola nasang. Melayomo te tomatuanta. Apa susimo kadanna Puang Matua kumua, tu ma'kada lako te mai to dipotodolo, belanna iatu dilesang lan te Ibrani pasala' 11, nakua ulunna do, ba'tu pira-pira sangka' diona kapatongananna nene' to dolo-dolo. Na iamotu disanga lalu to sia Habel, o tatandai to cerita iato. Umpennoloan pemala'na. Sia Henokh, tu naangka' ia Puang Matua langngan suruga. Sia Nuh, sia Abraham, sia buda parkoto, termasuk Sarah. Iate mai tomatuanta, to dolota, tu disa'bu lan te. Tahan, tahan sedikit. Rampo lan katuoanna sia narangi. Apa napatu'tun tu penaanna sia katuoanna mennolo ia lako Puang Matua. Na moi tae'pa natiroi tu apa nasanga Puang Matua, apa napengkulle-kullei napana'ta lan katuoanna. Napogau' maya-maya. Belanna susimo lan pa'basanta nina angka 16 tu nakua, apa manassa tau iato mai ungkaduangi misa' tondok melo. Natandai tu apa nasanga Puang Matua lako kalena. Natandai apa tu nanii la tu'tun, ke napana'ta'i tu katuoan situru' tu napokada Puang lako kalena. O, tatandai ceritanna Nuh, nasanga tau to baga-baga, unggaragai misa' lembang, nasae tongan tu uai ummangsangi lino. Dadi, napomaupa'i Nuh. Abraham, tae' natandai tu tondok la nanii male, apa belanna petambana Puang. Turu'. Dadi, napomaupa', napomelo lan katuoan. Misa' pole'pi to. Tontong payan tu pa'kaboro'na Puang, ianna situru' tangnga' tolino tae' bang na mungkin la dadi. Matuamo namane den anakna. Dadi omi tu anakna napalaku Puang Matua. Artinya hal-hal yang terjadi baginya di luar logika manusia. Tapi karena mereka berjalan dalam iman, mereka menikmati, mereka merasakan, mereka mengalami hadirat Tuhan, penyertaan Tuhan, menikmati berkat-berkat Allah. Kubasa-basa tu panduan acara pemakaman. Iate tomatuanta, nene'na Laso Kevin, tonna tuonapa, umpana'ta'i tu pira-pira sara' katuoan, mendadi pemimpin sia mendadi majelis gereja lan tondok Salian Kombongan, ondongpi lan keluarga, naupu'imo tu sara' iate, lumingka ia lan kapatonganan. Lumingka ia lan kamatokkoan pa'inaanna, belanna natandai kumua iatu napana'ta sia naposara' tontong lan penaanna sia lan katuoanna, siumpu' melo Puang Matua. Anna misa' lalanmo te mai nene' to dolo, tapotodolo susi te tabasa. Patu. Iamotu suruga. Dadi ma'dioreng tu Puang ussisolanki. Dadi tapana'ta te sara' lan lumingka kapatonganan. Kita berjalan dalam iman bahwa Allah beserta kita. Saba' ianna raya katuoan. Umpakaraya katuoanna te tomatuanta. Tu diona te mai sara' pengkarangan sia mintu'na lingkana katuoan tu mangka napana'ta. Naurunganni melayo, nalambi' attunna situru' kuasanna Puang Matua. Saba' dako' to ke salama', tarampo rokko rante, dirundunan nasangmo to tu katuoanna te tomatuanta. Dadi tapakaraya, tapamala'bi'. Kumua mempatumo te tomatuanta lako misa' inan melo tu nakamali' penaanna, takamali' sola nasang sia inang tempon to dolo-dolotapa. Na tae'pa natiroi si Abraham tu tapakaraya lan te allo Natal, kadadianna Puang Yesu. Apa tutun tu penaanna lako. Tae' natiroi sia Nuh. Tu tapakaraya lan te allo Natal. Tapi Kristus telah lahir. Kristus telah menggenapi apa yang Allah janjikan kepada mereka melalui jalan hidup mereka. Na iamo te tu mangka nalayani te tomatuanta. Puang Yesu tu mangka nalayani. Puang Yesu tu napenombai sia tontong posarai. Tontong naposara tu naporainna Puang Yesu lan katuoanna. Sae lako tampak tuo. Siulu' sola nasang tomatuangku, pada dipakaboro' lan Kristus. Marassanki' umpakaraya allo kadadianna Pela'bakta. Puang tu mendadi tolino susi a'ganta. Tasa'bi sola nasang tatandai. Tanii umpatu'tun katuoanta. Tontong taposara. Mua tuoki', mateki', inang taunnaki'. Susi lan mai Roma 14 ayat 8. Belanna iake tuoki', Puang umpoissanni. Susi te tomatuanta. Nakanassai lan katuoanna. Apa tu napana'ta sia napogau' selama tuona. Kalau dari Kaltim. Mendadi tanda sa'bi lako kita mintu' keluarga, tondok sia kombongan. Kumua umposara diona lalan la ma'patu'tun lako tondok melo, suruga tungka sanganna. Iamoto naposarai tu katuoan, belanna natandai kumua napoissan ia Puang Matua tu katuoanna. Ten dukamoto lako te kita dibenna pa attu sae lako attu iate. La tapana'ta sia taposara tu katuoanta, belanna Puang umpoissanni. Na la sisonda situka' tu a'gan dadi. Susimo te kita naluang ba'teng inde mammaran mata. Te tomatuanta tapakaboro', umpakaboro'ki'. Masussaki', mapa'di'ki', tumangi'ki' sola nasang. Apa indemo tu kadanna Puang kumua, tuoki' mateki', Puang umpoissanni. Na iate katuoan taposara, tu'tun lakomo tondok melo tu dikamali' sia napasakka' Puang lan katuoanta. Iamoto sitarru'na lan aya' 10, pasala' 14, Roma ayat 8, nakua, Iamoto la tuoki', la mateki', inang taunnaki' Puang Matua. Oh, apapa to tu la taporanggang lan katuoanta? Iamoto anta angkaranni te sara', tapatu'tun langngan Puang Matua, tapopennolo lan kuasanna Kristus, matoto'ki' lan pangrondongna kuasa Penaa Masallo', unnangkaranni sola nasangki'. Tatontong sipassambayangan, sipamatoto', sipakatana. Belanna tatandaimo kumua, iatu tondok la napatu te tomatuanta, inang misa' tondok melo, inang sodean. Tae' natorro sala tu lalan katuoan mangka napana'ta' sia penggarontosan kapatongananna. Ma'tete lanmo Kristus. Lako kita sola nasang mendadi rongko', mendadi kamauparan. Kumua la tapana'ta' duka te katuoanta, sola nasangki', taturu'i tu lalanna, situru' kuasa sia kamala'biranna Puang Matua, umpoparandangan kadanna Puang Matua, sia kuasanna sia kamala'biranna, sae lako attunta duka ditambai. Tontongki' sola nasang ma'palu lako tondok melo, inang sode-sodean, belanna mangpasakka' Puang, sia napasakka'mo Puang la tanai sola nasang. Ke nalambi'mi attunna sae ma'penduan, untammuiki' sia ussisolangki', manassa la lu lakoki' sola nasang. Iamoto siulu' sia tomatuangku sola nasang, maimokomi taangkaranni te lalan katuoanta, situru' kuasa sia kamala'biranna Puang, belanna Ia umpoissanni. Lan katumangiranta kamapa'diranta, mukkummo mai masiang sia tontong bendan matoto' lan kuasanna Kristus taloi kamatean. Tu umpoissan katuoanta, la tuoki', Ia urrondongki' sia unnanta'ki', la mateki', inang taunnaki' Puang Matua. Salama' Natal lako kita sola nasang. Umpakaraya kada Puangta, Puang Pela'bak. Salama' sola nasang lumingka lako lalan kamauparan. Lumingka tu'tun lako tondok melo. Tu napasakka'ka Puang lan katuoanta. Anta tu'tun sola nasang. Ondonganna lan te sara', sipamatoto', sipakatana, sipassambayangan. Belanna taangkaran sia tatingayo, ma'tete lan Kristus, tu umpoissan katuoanta sia kamateanta. Ia la unnanta'ki' lan panganta'na kuasa Penaa Masallo'. Umposara'i tu sara' lan te allo totemo sia sitarru'na, sae lako upu'na anta patarru' katuoanta, belanna tontong tu Puang makuasa urrinding pala'ki'. Amin. Dikurre semangat tu kadanna Puang rampo lako kita sola nasang mendadi pa'pakatana. Takurre semangat duka te kamatotoran nakamaseangki Puang menghadapi dukacita. Iamoto tomatuangku sola nasang, la tasorong tu pundi kasih. Kita iringi pujian penghiburan, Jalan Hidup Tak Selalu Tanpa Kabut. Halo, Indo'. Injo'. Indo'. Iya. Ada tujuh orang tadi, Mei. Monadets. Sola Ko Berna. Ko Berna. Eh? Sama Ko Berna. Kamu sama Ko Berna? Iya. Oh, iya. Iya, berarti. Enrik, selamat Enrik. Oh. Tadi dari saya Enrik. Enrik Gumba. Enrik Salami. Enrik Omi. Oh, iya. Oh. Iya. Halo. Oke, mantap. Luar biasa, bosku. Disilahkan cucu kekasih Kevin untuk membawakan pujian. Amin, Do. Oke, mantap. Baik, banyak sekali ikan di bawah sini, ya? Iya, ikan apa sih? Ikan apa ini, Kak? Nila. Ikan nila. Oi, iya, Pak. Ah, ikannya Pak Victor ini banyak sekali. Tinggal mau ki bakar ikan, tinggal pancing sedikit atau tinggal diseruk sedikit, sudah dapat ikan. Wah, mantap. Wah. Oh, pakai. Oh. Ah, kacau terus. Saat badai datang. Berseru, saat badai datang menderu, yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami Tuhan. Ke manakah kami mencari kasih sejati? Ke manakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlukan Tuhan. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlu Kau, Tuhan. Kita satu dalam doa. Tuhan, Bapa kami di sorga, di tengah-tengah keadaan kami berduka, menangis, merintih, ada menopang kami. Abe, ini saudara Om Asis Betteng Utara ya, di Kendari. Mungkin juga ya. Menjadi sandaran kami. Tahu kah itu? Tidak tahu. Siapa? Asis. Asis. Asis Betteng Batara. Asis Betteng Batara. Ada adiknya di situ. Oh. Itu yang berdiri di sana. Jadi ada tanya dari Kendari bilang saudaranya kah itu Asis Betteng Batara. Oh, saudaranya. Ini Oma tinggal bertanya. Oh ya, itu saudaranya di belakang sana yang pakai topi hitam. Oh, ini. Oh. Oh, iya. Iya, saudaranya. Iya, saudaranya. Oke, saudaranya ini enak. Iya, iya. Dari rangkaian acara demi Sampai ma'pasompo a'rinni. Kami melangkah dalam kepadan. Oke, den wari karampo-rampo. Ya Allah, terima kasih firman-Mu pada hari ini. Iya. Menopang kami. Menuntun kami. Menghadapi kesedihan dan tangisan kami. Sebagai orang-orang yang Engkau kasihi, yang Engkau bantu, yang Engkau tuntun dan Engkau pelihara. Karena itu kami menangis, bersedih, merintih, berduka dalam kasih dan Nuria Datuan Batara, SE. Oke guys, kita istirahat dulu. Nah, dapat biasa ya. Terus nyatakan bagi kami semua, sehingga acara demi acara boleh berlangsung dalam kasih Tuhan. Dan Engkau yang menyaksikan Cucunya nenek sudah datang nih. Dan mengaruniakan kepada kami kekuatan dan kemampuan. Karena itu kami berdoa. Oke, cucu nenek sudah datang, guys. Inilah cucu-cucu nenek yang cantik. Waduh. Dan ganteng. Halo, cucu nenek. Wah, cantik-cantik, ganteng-ganteng cucunya nenek. Wah, mantap. Wah, di sana lagi banyak sekali yang cantik dan ganteng. Halo, cucu nenek. Wah. Halo. Halo. Wah, ganteng-ganteng cucunya nenek. Petarung katu. Wah, tarung-tarung tandu lagi lah. Coba, oji, oji, oji. Oke guys, kita istirahat dulu. Saya cari dulu Waji. Di mana tuh Waji berada? Waji. Oke, nanti kita lanjut lagi ya.